Filiberto ma è che lo puoi arciare un po' il finestrino e Maria lo spi... Che ce l'ho chiuso! Ma si può spingere l'aria? Guarda, sono Giacardo, mi rompete oggi... Sono delle atta di gola... Vado a questo... Occhio a sedile, mi piace vedere se ti fumo... E sono quelle che mi tolva l'ora e vieni fresca... E voi sono per l'estate... E... E ho smesso... E sbappo ora, hai capito? Vai, ora tu ti senti salutista... Occhio a sedile... Occhio a sedile, eh... Con questa sigaretta... Perché se passa da Massa Rosa? Se passa... A Massa Rosa è che c'è casino nella sua strada... Se fa... Se fa... Se fa... Se fa... Se fa... Se fa... E c'è casino, figlio... Si passava dalla sua strada... Si usciva via Reggio... E rizzati... Se la c'è... In mare a quest'ora... Si... E c'è casino ti ho detto... Ma io che tu non capisci una sigaretta... Ragazzi... A vedere... Come tu stucchi la sigaretta... E mi vien da a pensare... Guarda... Ma con cos'è sta caravata... C'è 200 gravi... Non ti fa carbone... E c'ho... E c'ho il costume sotto... Tu sei troppo intelligente... Ahahah... Aspetti... Ok...